ta on selles suhtes nagu mugavam, et ta on nagu imehea sünkroonis. See tähendab, et nagu see majakamera nagu telefonikamera on omavahel sünkroonis, vaata. Ehk siis nagu mitu neljandat on nagu sünkroonis omavahel. Me võime veits vaadata ringi, aga ta on nagu super hea lahendus. Miks ta on nagu hea, et siin on võimalus nagu seda toitu vaata. Ja see tähendab, et sul on võimalik nagu reaalne eesmärk siia tulla vaata. Ja kui sa lähed lesmaja, kus sulle ei pakuta toitu, sul on nagu palju sa pead nagu palju keerulisem, raskem on leida eesmärki. Aga kui majas on võimalus saada toitu, siis on kerge leida eesmärki, ütled, et ma otsin süüa vaata. Ja siis see ongi su eesmärk, et see on hästi lihtne. No ma mõtlen nagu looduses üldse vaata. Kui sa vaatad mingi maukleff või mingi, et ta ütlebki, et mul on kõht tühi, palun lubake mul siin jahti pidada või andke mulle süüa, vaata, et kaks asja enne. Et see on see sama nagu, mis primaarsel tasandil sätestab reegleid tegelikult inimeste vahel. Et kes kuhu kuumal nagu kedagi lubab vaata tulla. Ja selles suhtes küllake hästi on praegu meil. Küllake väga hästi ja et all nagu läks ka super hästi praegu. Miks ma nagu räägin seda, et mulle taheti nagu, nad nagu ootasid. Kui sa vaatad nagu lõksu perspektiivis, ütleme hästi primaarsel tasandil, nad olid nagu jätnud süüa vaata teistele inimestele ja nad ootasidki, et üks teatud loom tuleks ja sööks seda. Ja siis ma nagu käisin seda söömas ja nad avastasid selle ja neil oli nagu märu hea meel. Siis nad olidki nagu primaarsel tasandil nagu oodanud seda vaata. Et nad nagu, see oligi nende viis nagu väljendada armastust vaata jätta süüa kellelegi. Et see nagu oliski see, kuidas ta soovis suhestuda, vaata. Ja siis me läksime ja nagu sõime seda sööki, vaata. Ja läbi selle nagu võtsime selle armastuse vastu. Et see oli nagu hästi selline lihtne, aga samas keegi nagu ei teinud seda, vaata. Keegi ei tulnud selle peale, et see on nagu nii lihtne. Ja see lihtsalt nagu võtad nagu pakutav toidu vastu, vaata. Et see jääb kuidagi hästi kerge ja loob nagu hästi tugeva ühenduse, nagu ülitugeva isegi. Et see nagu, sa näitad nagu, et sa tõesti tahad seda, mis sulle antakse, vaata. Et ütleme, sa nagu sööd nagu nii kiiret, nii suur isuga, et sa ei jõua tänadagi, vaata. Kõdagi siis iga ema nagu näeb, et see laps nagu tõesti tahab seda nagu pakutavat süüa. Et see on kuidagi hästi, hästi väga lihtne nagu. Aga selles suhtes, seal peab kirjaselt olema, et sa tõesti nagu tahadki seda, vaata. Et sa ei saa nagu valetada umbes, et ütleme, et see on nagu kuidagi tegelikult on mingi muud asjad mõttes või et see ei hooli nagu sellest. Et siis on kogu kõrge. Aga mis ma olen nagu harjutanud, et ma tean, kui tõesti tahan tavaliselt nagu kui ei ole just nagu seda mingi ääri-veeri umbes mingit kummalised mängud umbes, et ei vaata, kas ta ikka võtta. Ja kui ma lähen reaalselt, siis ma nagu tahangi seda süüa vaata. See oli see point. Ja siis on ka see nagu andmise, pakkumise vahekord paigas, vaata. Et see loom, kui selline on nagu teretulnud, vaata. Kuna ta on üks vähese, kes võtabki päriselt vastu selle, mis antaks. Ja ta küsib juurde ja ta sõnab, et ta on väga huvitatud ja talle meeldib see, mis juba on. Ja nagu, et nagu kuidagi loob sellise tugev sõbralikus soot. Ütleme, see, ta on metsikud kassi kodustada, see on sarnane, vaata. Sarnane see suhestumise alus või algus, vaata. Gracias.